Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио адзыргӏвчва. Алитература анйараква радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Йахьчӏва йшвзадгӏагалыз арадионатра заджвыквхӏцӏауа ахъвы абаза гӏвгӏвы Шхаиа Екатерина лкъальам йгӏахъыцӏыз гӏвгӏахӏвахра шӏыцкӏ йырзалхӏхитӏ. Абар йапхъахауа ахӏвахра. Сомбжа йа-ткван апны гӏаншаракӏ. Ахӏмат йынхарта дгӏаджвылцӏхын дшгӏайхуаз аткван даннашыл, йхвгӏвушыз закӏгьи дазымхъвыцскӏва апхъата йджьып йтаз атуман заджвыкӏ гӏатихын дапшытӏ. Уадыргӏвана ачӏвыца йгӏатпшуаз ашв дйырбауа атигӏвы тшылзынайырхатӏ, кӏьылбжакӏ гӏачакьстӏ, йхӏван. Апхӏвыс шӏахъа гьажьычкӏвын дазкьахвдзата ашв йгӏакъвлырсан ххыра дукӏ ачакьга йгӏаквылцӏатӏ. Мачӏдзакӏ рыцӏа йайхӏата йауашма, лхӏван атигӏвы гвападзата Ахӏмат дгӏайшӏапшытӏ. Йара датшагьи зджьакӏ йхвгӏвушын, ауаса апхӏвыс лшӏахъа ауи аъара йлашаранта зъара лхӏвалакӏгьи закӏытагьи йгьйымбушызтӏ. Ахъацӏа дшразу гӏанищтуата йхъа йчпатӏ. А, зунагӏва мшхаз, зачӏв пхӏвыс гвакӏвайа, ага бзикӏ лакӏвзапӏ ауи аъара йтӏатӏу, ауаса зпшыща хъагӏву хӏва йгвы йгӏанагуа Ахӏмат мадза-мадза атигӏвы длызкӏылпшуан. Ларгьи даквырпӏапӏа луысква лбун, ма йгӏахъынхӏвыхыз нахвх, лхӏван атигӏвы ахъацӏа йхъвыцра пшдза дгӏалылкъьауа йахча гӏайлыркӏыхтӏ. Ахча йджьып йтаймцӏаскӏва акӏарышвта йыквгылаз абанкаква дырпшуа тшаталзынайырхахтӏ. Уальахӏи, ани апслачва ала дуква тыртӏтӏа йгӏаспшуа сшызджвылымцӏуаш, банкакӏ гӏасхвгӏапӏ, йхӏватӏ длакъырдуа. Апслачва ахв йтйаныс йахча ангӏауацӏих ашвъабыгъь сомкӏ абжа шӏахымкӏва йгӏарылшвттӏ. Ари аныкъвадыкъвачкӏвын абагӏанши, йхӏван Ахӏмат дымшыркъвауа атигӏвы тшылзынайырхатӏ. Апхӏвыс пшдза лбжьы гӏадатшахатӏ, лылаквагьи гӏалрычвгьан дгӏайпшытӏ. Ари йамагӏнийа? дгӏайыквхӏвырттӏ. Ауи йамагӏну бара рыцӏа бзита йбдыруазапӏ, ба йгӏасыбттӏ, йхӏватӏ йаргьи акьахвра дтымцӏуа йгьи цыракӏ гӏайгвнымгӏвуа. Апхӏвыс гвакӏва ахъамахърышвт дагӏвызахан думдырхуашта тшгӏалпсахтӏ, лажва гвауаква ах йтышвтуа апш ахъацӏа йгӏайыквылпсуа далагатӏ. Ахӏмат йхъа ащха гӏасызшва дгылан. Ауи зынгьи гӏвычӏвгӏвыскӏ араса гӏвтурасыкӏ дырталуа йгьйымбасызтӏ. Бымцӏрым, сбыхӏвахитӏ, туманкӏ сыман йбысттӏ, арахь ари закӏгьи гьалыздыргӏум, чаквикӏныс йтахъыта йрымадзауа длачважвитӏ. Ауаса атигӏвы рахӏа-рахӏа далашвитӏ, адуней хъалпсалтӏ. Уара усом кӏьылбжа сазыбжата сыгӏвнадзущума араъа? Ахчата са йскӏхьу уа пхызта йгьуымбастӏ. Ауи уара йучӏвыпӏ, ахайыр убатӏ, лхӏван ашвъабыгъь тшыт гӏайыквылрышвтӏ. Ахӏмат ауи асахӏат адгьыл гӏагӏвпата дкӏылшвзарквын рыцӏа йгӏалихрын. Ауи йдзамгӏва заджвы дгӏасызшва йбылуан, йща гӏашуан. Датша йхвгӏвушызгьи йчпушызгьи закӏгьи йымдырхуа йыла гӏваз хъгылан аткван дгӏаджвылшвттӏ. Йгвыжвкӏыз ахъацӏа йнапӏква кӏьазызуанта йтутынгьи заламыршвузтӏ. Ауи йгьизыджьамщузтӏ уахьчӏва йапшӏахыз апшдзари амци. Ужвы ауи напӏ змам апхӏвысчкӏвын лчва дтаухныс дъадза бзийу хӏва Ахӏмат йгвы дащуа аткван ахьыла дпшуан, атигӏвы йылквнагу ажвапхъаква дрызхъвыцуа. Мачӏ-мачӏымца тщаквикӏыхтӏ. Тӏакӏв данхьых, йгвыла нашхыйадза дгӏамшыркъватӏ. Хӏваджьа йчуан апшта стуман, сомбжакӏ гӏанарима, схӏвитӏ, йхӏван. Йаргьи уахьчӏва йпсы зрыпшхащаз, йкьахв зрыдзыз апхӏвыс гвапа длызхъвыцуа йпныла йырхаухтӏ. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ абаза гӏвгӏвышха Екатерина лкъальам йгӏахъыцӏыз агӏвгӏвахра «Сомбжа. Йаъаткван апны гӏаншаракӏ». Ужвы ауатыкв йшвзгӏатгӏагитӏ абаза гӏвгӏвышха Екатерина лкъальам йгӏахъыцӏыз датшагьи гӏахӏвахракӏ, абар ауи. Мыча дштадырчӏваз. Мыча кьахвгьи йымата, йызнымкӏва йшихӏвалуз апшта, аурам йзымхъахуа, днанага-гӏанагуа йунагӏва дазцахуан. Йгӏалабыджуа йалагахьан, атыдзквагьи ауи апшта йгьузаламдыргӏахуазтӏ, акьахвгьи алацӏахта закӏгьи гьйымбахуазтӏ. А зунагӏва наквчвагӏаз акырбыджь тыдзква, сарныкь таразшва швгӏалагылтӏи уахъа. Угӏай, Мыча, ухъацӏазтын йалыргах уара, утдзы запшу гӏадырх, арат акъом рпны адуней ахъйырсуа дгӏамгӏвайситӏ. Абар ауи йтдзы йашӏйырпшын зджьара йнашкӏара йцатӏ. Дбыртуа ашвхъымса дхъалын ашв дасуа далагатӏ. Кӏвыльата йзымгӏвахыз йнатӏы щарда йсмырхӏвауата ауашвагв кӏыдйырцитӏ, йтагвжва длызгъьитӏ. Ауаса ашв заджвгьи йгьгӏайытӏуам. Аллахӏ йбымыргӏахуата блымхӏа хы кӏылайырчватӏ. Уальахӏ, йпшхвиту хӏапхъа уыжвгӏаныдза йгӏабымтӏырныс агӏвна швартагъвыжв апны сгьымцум, йхӏван Мыча йпахьла йнайбаз атыдз хвыц дазыцӏвырхъатӏ. Абарабумца ашв гӏайытӏын зджьара днашылтӏ. Йарагъхӏва тшйыртӏлатӏ, йчгӏвычаквагьи ажвахьашва йыгвйпсан йпхьадзаз закӏы днадгылтӏ. Ауаса йшвартагъвы закӏытагьи дгьызхъалуам, Мыча цыракӏ гьгӏайгвынгӏвуам, дцӏритӏ. А, псыкӏ дылызгарыз ашвартагъвыжв, тыдзаквгылакӏ аъара унадзитӏи уахъа. Кӏвыльата йгӏазхъашахьрыз, гвабанхъчта йхӏымаз зымгӏва араъа йаквпцӏама, тшижвжвахитӏ, тшикъватхитӏ. Ахъацӏа йшварта дшылылхыз заджвгьи йгьидырам, ауаса йанша атдзы зчӏвыз апхӏвыс закӏ лтахъыта лыгӏвнажв днашылтӏ. Ачгӏвычаква йхъылапсаз ауи зныкӏ ахъазла лпсы гӏадрахӏатӏ, ауаса ласдза тшгӏабылтхын лхъа закӏ йшазцаз гвы аутуата лыгӏвна апны йаквыта йщтӏаз ашвкъыцква днарыдгылтӏ, акъвква дырхвынгылтӏ, дырхъапшылызтын апхӏвыс йгӏалщахӏалыз ахъыччара агӏыла йылхъватшуа дгӏакӏапахтӏ. Атдзыжв дгӏаджвылкъьан Йылцәыхъарамкӏва йбзазауа лыгвла лахьгьала дыгӏвтӏ. Ауахъ шабгаз йымцвыз Кӏвыля лгвы шакъвпӏыз лылубгӏауа ахӏакв дыдчӏвалан. Анахь бнай, Алахӏ бишазтын, сара джьащахъва бсырбуштӏ, – лхӏван агвла пхӏвыс Кӏвыля лнапӏы лыма лпныла дылрыгӏвтӏ. Агӏвпхӏвысчва рхъыччабыжь йарагъхӏва йрыкӏуа ачвкъыцква йырхвынгылапӏ. Мыща ачӏвла хьшвашва цӏахьцӏацӏала дыдта дпырхуа дычвитӏ. Ужвы ари зинахъша йзухуайа? – лхӏватӏ Кӏвыля. Дгӏакӏапатӏ, лхъацӏа йчгӏвычаква гӏазылкӏкӏын йшӏахъа йаквылрышвтӏ. Псыта йыцуаз ахъацӏа хвырчвхӏва дгӏахъчӏвалтӏ. Ауи апхъапхъа гвы зитыз дызтачӏваз амаша акӏвпӏ. Уальахӏи, абар ужвы суысква шаквшвах, зунагӏва мшхаз араъа сшпагӏаташва, сабаъу йара хӏва йхъат дахъвыцуа Мыща нашхыйадза ахъахьыла дгӏахъапшылтӏ. Уа, уара ацӏыуахъв, ауи аъара уымжвын, ухъагьи усабиквагьи балахӏ рызгӏауымгын, знымзара-зны закӏы уашӏашвуштӏ ансхӏвуз, уысчвымыгъта йуасхӏвазшва йубун, йсхӏваз гьгӏатаумрышвуазтӏ, абар ужвы ушгӏатыцӏхуа збапӏ, лхъапщыла рыцӏагьи йгӏайыцӏалыршитӏ. Мыща йылаква йцвахъапсапсауа йалаган йхъа найыркъвытӏ. Бгӏай, ари арыцхӏа йгвы гӏвымкъьаскӏва дгӏахӏырхвитхпӏ, Кӏвыля, – лхӏватӏ аунагӏва зчӏвыз апхӏвыс, ачвкъыцква гӏаквылхуа далагатӏ. Мыща аджва гьашва дыквчӏваркӏван. Агӏвпхӏвысчва рхъыччарагьи нахъата, агъвквагьи гӏайхъырхӏвата йанджвылцӏхуаз, уангылхра учварта шнухуаш ухъвымраштылын, ужвыгьи зны лакъырды дгӏарчпан агӏвнажв ашв гӏадыркӏыхтӏ. Мыща амаша дшташваз ахабар акыт шабгу уара йухӏватӏ, сара йсхӏватӏ, йырхӏвахтӏ. Ауи йщтара заджвы гвымхата йыжвырквын йа датша пхамщаракӏ йчпарыквын, усабырха, Мыща йымаша утадырчӏваныс утахъымызтын хӏва лакъырчпагата йрымапӏ. Швара шваззыргӏвытӏ абаза гӏвгӏвышха Екатерина Къальам йгӏахъыцӏыз ахӏвахраква «Сомбжа йгӏаткван» апны гӏаншаракӏ йгьи Мыща дштадырчӏваз. Хӏрадионатра йазгӏанхахыз агӏамта абаза гӏвгӏвычв Зыкӏьа Шагӏамби йкъальам йгӏахъыцӏыз ауыса «Адгьыл сазуыситӏ» йазалхӏхитӏ. Швгӏаззыргӏвы ауи. Сгӏвитӏ сашӏамсуа счкӏвын йщтӏара, снанауахвтӏ сара агӏвра, бажвта йтаркӏвапӏ сара спхара, спшыркӏвитӏ са ужвыгьи хъара. Бзи йызбитӏ сара ауыса, йаласцӏитӏ зынгьи уарад, хъала срыларкӏвапӏ ауысква, бзазарапӏ ужвыгьи смурад. Айшысдзан хӏара хӏсабихъа, йгьымшыштӏ ауи зынгьи, чкӏвынхъа гьгӏанымшатӏ хӏа хӏыхъаз, мачӏта йызгӏвыхтӏ ауат саргьи. Йанмайругьи йанбаргвугьи бзи уанрылу ауагӏа, бзиракӏ йайгвгъитӏ хвыцгьи дугьи, йъадзакву хӏдуней хъагӏа. Суысун, йгьхъарамызтӏ сажва, асквш хъамкӏыхкӏва саныртаз, сцун цӏолата, салан ажвгӏванд, сгвы пыргъата йанбылуаз. Хӏпсадгьыл ду аган сазуысатӏ, йгӏалсхуа ажва хъагӏаква, срылан хӏбзазара ауысква, схъвыцра гьалымцӏтӏ ауагӏаква. Салан хъала абзибара, сырбжьаъазатӏ щардагӏвы, щарда цӏызтӏхӏва сыгӏвуищтара, хӏадгьыл ахъаз дукӏ гьзымгӏвыстӏ. Йыззымгӏвызгьи схӏвуштӏ араъа, чӏыдапӏ ажвакӏ анхӏара, сажва бзиква гьнахъарымхӏва, сцун сашӏамсуата сара. Са бзибара ду азсымапӏ хӏадгьыл ду йаквнагауа, ансимшгьи сара йслапшымгӏвапӏ, сыквгылапӏ адгьыл сымшвауа. Хӏара хӏадгьыл Гьагьа ацкӏыс адунейква йгьрылампшдза, угьнадзушым рхӏвазтӏхӏва ацӏгӏва хӏара хӏыхъаз аргвандзапӏ. Багъьа духарныс хӏазхӏвахӏвитӏ хӏадгьыл йацӏу адзамбыр, бзазагата хӏа йгӏахӏдахӏвыз нур лашаразтӏ ахйыр. Йыгӏврагӏатӏ апсыхӏва дуква, ащхъа йгӏабгъажжуа адзыгӏв, дыгӏврагӏатӏ йахьъайтахъула хабар бзи згауа атшыгӏв. Йзачӏв хъагӏайа ащхъа дзыхьква, йзачӏв псыпцкьайа ахӏауа, хвышхӏвапӏ хӏадгьыл сари апшыхьква, уча гьрызхъум йантаугауа. Айачӏваква мзаркӏыла хӏадгьыл ашва хъагӏа рчӏапщитӏ, амарагьи чӏыда хъвыла адгьыл ахъазла йгӏакӏкӏитӏ. Адгьыл амш шӏыц ангӏаталуа хабар бзи аргитӏ ашахв, амара пшдза ангӏахъалуа йгӏашӏагвыргъьитӏ ажвгӏвандакв. Агӏамтаква хӏызгӏаталитӏ йрыцхӏазырта рсогӏаква, анасып рызгӏайлитӏ хъала адгьыл йыкву ауагӏаква. Агӏапынла ашӏапхара амара щажьы йгӏадзитӏ, апхын чыльаква аншуару ачара хъакӏырта бзипӏ. Агӏамтаква руысква хӏрылапӏ, гвтшыгъьра гьаъам хӏара хӏпны, апщбагьи рархӏальква рымапӏ, адзын байапӏ цкьа багъьны. Адгьыл анхара йазаъапӏ, йыламцуата уыс ахитӏ, адгьыл тынчта уыцӏу ацкӏыс уквынхарквын агъьта рхӏвитӏ. Адгьыл йыцӏу акъабатква ауагӏа рыхъазла йаквыпӏ, цкьапӏ хӏа хӏыжвгӏванд ауапчаквла хӏбзазарныс хӏхъагвы аквыпӏ. Адгьыл байата йадгалапӏ, йыгӏвитӏ адзыгӏв цӏолаква, хӏыщхъа сышква ажвгӏванд йалапӏ, пшдзапӏта архъа тобаква. Адгьыл йыцӏу акъабатква ауагӏа рыхъазла йаквыпӏ, цкьапӏ хӏа хӏыжвгӏванд ауапчаквла хӏбзазарныс хӏхъагвы аквыпӏ. Схъвыцуан зны сара апхъала, сгвы багъьата йтан мурадкӏ, йызгӏвырныс рызнагӏжвала хӏадгьыл ахъазла уарадкӏ. Сыквын адгьыл гӏамта щарда, уарад щардагьи зыгӏвхьатӏ, сыквызтӏхӏва ари аквтара сахадзата йгьнасмырдзастӏ. Йгӏадзынгылуаштӏ уысагӏв щарда, хьапщ ажвала йгӏвуаштӏ ауат, йалашвцӏа швашӏамсуа, марджьа, хӏадгьыл ахъазла уарад. Суыса са арыла салгитӏ, сгьалымгастӏ момо сынцӏра, абзи гвыгъа хъала салапӏ, сзымпшхызтӏхӏва сара хъара. Снаскӏьахьазтӏхӏва сгвы багъьаркӏвапӏ, йсзадкӏылыркӏвитӏ амаль къвлей, йаъазтӏхӏва ачӏвыла саргван, салахъвыркӏвапӏ адуней. Згӏвадапӏ адгьыл, йаъапӏ ажвгӏванд, байарапӏ ауат зымгӏва, йа Аллахӏ, йыздыруа ажва ауагӏа рыхъаз бзикӏ архӏва. Йзачӏв багъьата йызбауайа срылазларныс ауагӏаква, йзачӏв хъагӏата йызбауайа адгьыл йагӏзыз ауагӏаква. Абаза гӏвгӏвы Созакӏьа Шагӏамби йуыса амщтахь гӏашӏаска хӏыргылитӏ хӏара ари хӏрадионатра апны. Алитература анйараква радионатра уыла йхӏыргитӏ, швымш бзихатӏ.